Cas no lawv teem npe qhov no lab npawb tag na yom. Lab npawb tag qhov no na, tau raug peb tus niam hlob tau xiam lawm na yom. Raug lauj kaub no puav tas no na. Koj mus xauj tej koj ib pliag lawv kuaj ua cas tso. Raug cov phab ntsa no tej no puav tas na. Tsis paub tias xyov yog dab tsi na yom. Tau tawg thiab nraum loj heev na. Nraum loj tshaj plaws li. Ua rau saum qhov nej pom no na. Saum no los no nws tawg tag nrho na. Vib yam cov txhais lab npawb los yog mos txwv na yom. Saum no, tua tas saum no ib si. Lab npawb ces nkawd los tus cov nplej no ces tom nco xwb ces tawg na, tawg nraum loj tshaj plaws na, ua rau peb zos hnov tag nrho na yom. Ces lawv thiaj tau tuaj saib no ces xyov lab npawb tag dab tsi tag na. Tau raug no peb tus niam hlob tau xiam lawm na yom, 17 na, hnub no na lub 6 hli ntuj na, nyob rau hauv peb lub zos na yom. Tsis paub tias yog vim li cas na, tau raug xiam tiag tiag li na yom. Tsis paub tias yog muaj dab tsi tawg li cas na, tsw hwv ntxiag no thiab no yom. Sab phab ntsa ces rua tag nrho nej pom no na. Ho lub tsev no ces tej hauv tsev hauv ces phob tas li na yom, tawg tag nrho li na. Twb yog hais tias nws ib leeg nyob qhov no xwb na yom. Cov leej ces neeg kuj tuag tas na. Tsis kev mus npa li. Raug cov nplej puas tas nej pom no na yom. Xyov no mas tsis paub tias lab npawb dab tsi na, luaj tes los tsis paub seb raug tej no to tas nej pom no yom. Tus neeg nyob kiag qhov no na, raug peb tus niam hlob no tau xiam tiag tiag li na. Pab kuv txhim tshaj plaws li na. Tsis paub tias lawv tso dab tsi rau no li yom. Nws tau los tus cov nplej no na yom, hnub no yog hmo los liaj tag tau los tus cov nplej. No tus nplej qhov no ces lab npawb thiaj tawg los yog dab tsi tawg tsis paub tias lawv muab dab tsi cia rau cov nplej no na yom. Ces tau raug peb qhov tau xiam tiag li na. Noog ob tse cov laus thiab lawv muab tsi cia nws koj na. Ua dab tsi tsis paub ces no tiag. Noj raug tsev sab no puas tag nrho na yom. Qhov tsev no puas tag nrho na. Tsis paub tias yog dab tsi tawg na. Tej no ces ntsoog tas hauv tsev ces phob tag li na yom. Tsis muaj dab tsi na. Tsis paub tias tes tawg ces haib mus no, tes mas haib mus no thiab na. Cov nplej no ces tus tub ntxawg no nws tias ob niam tub tus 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 cov nplej no ces nyuam qhuav muab cov hnab no tus tas tod ces tsis no yom. Kuv mus xim ces kuv tseem mus xim xus rau nrad lawm na. Nyuam qhuav tus no thiab. Cov nplej no nyuam qhuav muab tus thaum pib laj liaj kiag no muab tus. Raug lauj kaub puas tag ib si. Haib mus no. Nplaum xwb na, thiab cov no tshab tsis lab li no. Lub no tsis yog nplaum, nws muaj mos tes muab tsis tso. Lub no yog lab npawj xab mais kaub no yog. Xab mais kaub no kuv tshua nram ya no. Xyov yog dab tsi tiag tab sis mas yeej yog tawg lub no ntag. Tawg lub no ntag, lub ko ntag. Tawg xyov nws tawg dab tsi na yom. Teb sab qab ntsoog tag no lub qhov rais no qhib tag nrho tsuam kiag peb tus hlob na. Nej xyov tag nrho no na yom. Lub qhov rooj no dua rhe na, lub qhov rooj dua rhe tsuam kiag na yom. Tsis paub tias yog dab tsi na, peb tseem kuaj seb muaj neeg siab phem caws laj npawj nplaum li cas na. Tom nej ces txhob maj mus kov, ib yam kuv hais txhob maj mus kov tom nej. Cia peb nrog lawv cov laus xaiv cov. Pais thaj teb twg mas xav. Tam luaj mas yam txhob maj tib si mas noog noog. Cov dab tsi ne, kov na. Tsis has no tib si mas. Tsis paub tias raug li cas li na. Yeej raug cov kawm tawg tag nej pom no na yom. Kawm yeej tawg tag na. Raug xyov yim. Tseem los kuaj seb yog vim li cas na yom. Ib sab qhov rooj no ces dua rhe na, sab qhov rooj no ces npog yam no tawg kiag ces lub qhov rooj no los mus khwb kiag tus neeg ntawd ib si na yom. Lawv cov twb no thiaj tseem los kuaj seb yog vim li cas, seb ho muaj neeg siab phem cov los yog lawv cov laus muab tej nyuag qub laj npawj los yog lub tes coj tso ntawm tej na yom. Hnub no neeg los kuaj coob thiab. Soob Thaiv tseem pais rau lawv. Nyob ntshaw tej tsev zoo tas na yom, raug pem no na, seb raug tej no poob tag nej pom no na yom. Raug no ntsawj tuaj mus ces nplej poob pom tej no tag na, qhov poob tag tej no li na. Tej pem sab ntsha pem no dua rhe thiab yom. Tej no ces tu tag li no tsis paub tias xyov dab tsi tag lawm, tseem yuav kuaj seb dab tsi tag na. Ho saum tsev no los ho mus tsev ces tawg tag nrho li na. Cov nplej no yam nkaus na yom. Nej tsis paub tias tseem yuav kuaj, los kuaj seb yog dab tsi na. Khawb no yog dab tsi na yom. Laj npawj li ho. Ib lub raug ntawm no, seb thaiv ntawd na. Twm seb yog dab tsi na. Hlau rau no mas zoo nkaus li cov npe lawm. Npe txhais dab tsi na yom ne. Yog npe no. Tsis yog, lub no ces lub no yog lub laj npawj lub khais kiag. Laj npawj lawv teej yav thaum ub tsis yog nws teej siab. ผู้เลิศได้ยังอยู่นี่น่ะ เมื่อกี้นี่ลูกสาวอะ น้องสาย น้องสาย ผู้อัน บอสลูก อัน มีเพื่อนได้อยู่นี่จักคนอยู่นี่น่ะ ได้เอาอันนั้นข้อมูลน่ะ น้องสายอยู่ ไม่ต้องถามเบิ่งละ เอาข้อมูลก่อน ตอนนี้ไหม Tus me nyuam nyob pem no, nyob pem na. Tus ntawd thiaj nyob hauv tsev no, tus nyiam nqa cov nplej na. Tus nqa cov nplej tus tub no. No ces txhais laj npawj txhais dab tsi na. No cov qe npoo pib cov no na. No na yom. Xeeb xais tej npoo pib tag na yom. No na. No na yom. Mob ntses na. Rau no na yom. Rau no. Tsis paub tias yog cas na. Pas thwv mas tej zaum phuam saud ho poob saud los na. Hnab yam no na yog. Poob saud los, poob saud los, poob saud los, poob saud na yom. Tej zaum nyob saum hnab yam no poob los yog ua cas na yom. tsis tau paub qhov tseeb tias yog li cas li na. Lub qhov rooj los tsis yog qhib sab no, qhib rau sab no thiab. Tuaj rau qhov muag tsev saum no na yom, tej qhov muag tsev saum no tawg tag nrho na yom. Thiab rau sab tej pem no ib sab qhov muag tsev no tawg tag nrho na. Sawv los rau lub qhov rooj no tawg tag nrho na yom. Na, laj npawj tawg pem no na yom, tawg pem no teb sab phab ntsa pem nej pom no tawg tag nrho na yom, lub qhov rooj no dhia kiag na. Teb nej pom no na yom, teb daim txiag poob thav qhov no na yom, los teb rau saum no na, teb lub ntsis saum no, ib co ntsis saum no tu tag nrho na yom. Coj nej mus saib tias hais mus cas na. Na, cov nplooj ces poob puag lug saud los na yom. Tsis paub tias xyov neeg phem los neeg zoo leej twg tuaj cawm laj npawj rau ntawm no qhov rooj na yom. Tej cov nplooj poob puag lug saud los na yom. Pub saum no na, poob saum no los na. Tawg pem no los na yom. Tawg pem lub qhov rooj pem no los na. Raug peb tus nyuam hlob tau xiam lawm na yom.